Hai bai rok, norok nai tongo Kokborok Kothoma YouTube channel. Khadang hinkhe tini belai kheno kothoma kaham, belai kheno swrwngmung, tai belai no khwnatok. O kothoma no khwna hinkhe jate norok belai kheno interest nangjagano, tai belai kheno bwkhao bo nangjagano, tai bwkhao swrangano, teibo khwnana bo muchungano. O kothoma wngkha khoroksa chwrai kaham, belai kheno borok kaham, tai belai kheno kharmai singsa, tai o kothoma no sobse sukrubui busi thanani hwnkha khe, busi nai paimani pore hwnkhe tamo uansuk tai man hwnkha khe, chwng chini Kokborok bai je thaisa thaisa khe thaisa thaini kok bai khe sanani hwnkha khe, 12 bosor topoisa khlai tani khupui tini pas thango hinwi jago. Chwng o 12 bosor topoisa khlai tani khupui tini pas thango hinwi mani hwnkha khe, omo chwng agi phuru phano je nana dabra songni khukrogo chwng khwnao je 12 bosor topoisa khlai tani khupui tani pas thangkha ta. O kothoma no rwksawi norok khwnai manai. Belai no khwnatokjagano phaidi hwnkhe kothomani bwkhak. Kaisa parao chwrai belai kheno borok kaham. Bo wngkha kunu buino pai saya, buini kok khwnaya tongya, buino thokok rwya, ekdum suja borok. Jekunu rang kom bisi bo naiya, dugan nogo manwi pai bui bo lwngwi ni bono je rang bisi rok ri rikha hwnkhe bo phirogwi rwo. Tei buino aswk no help bo khlaio, aswk no kubui bo borok nang hwnkhe chaya tongnai, nwngya tongnai, tobo bo paji bo saya, tei bui hai atwi je pheja phiji bo kwrwi, tei ligi sigi bo kwrwi, belai no borok kaham. Bini boyos wngkha 18-19 bosor wngnani nangkha. Tai belai kheno bigra bwsa, kunu samung simung manjajaya, buini nogo thango tango, rang kisa misa mankhe tubui chaphaio, buini nogo samung tangnani maya hwnkha hwnkhe bo kunu dino waisa wuisu hwnkha hwnkhe bo masa ephano ma thujajao. Tai belai kheno kharmai singsa, bo hai kheno tongjao, tei borok bo kaham. Obo hai khe bo salsa hwnkha hwnkhe parao je samung rutute rutute bo a dino hwnkhe samung maya wngnani nangkha. Tei bo belai kheno chinta nangjaknani nangkha, ang tini le samung kunu jaga phano maliya, tei tini ang nogo thangwi tamo chainai, tai bo belai kheno uanajagwi chinta wngnani nangwi tongkha. Tai hakhe je chinta wngwi samung maya wngwi bo achugwi mogwi tongphuru hwnkhe no khoroksa bura je bosta kotorma kotorma tinta bosta khe pailaiya hailaiya khe bini gana twi je rujuwi balwi khe poja kwbangma khlainai phainani nangkha. Tei aphuru khe bura bono swngphainani nangkha, "Naigradi sikla, nwng khoroksa swk ang o je nokni para rogo hajira da mano, jate ano poja twi miya wngwi tongkha, o poja belai kheno hiligwi tongkha, tei o poja kisa twinani bagwi ang kunu borok hajira rok da mano," hinwi a chwrai sakha hwnkhe no a chwrai belai kheno bwkha swrangjakha, "Ih, hinkhe ang no mano, ano sadi, tamo khlainai? O bostano twiwi biyang thana nangnai bo jora rinai, ano sadi, ang samung rutugwi mai wngwi tongo, tai ang no nini o bostano talangwi twnwi ri mano," hinwi o chwrai gosinani nangkha. Tei aphuru khe o bura belai kheno chajakha, "Phaidi hinkhe, twidi hinkhe. Nwng jekheno twikha hinkhe, nono ang je rupani puisa tinta rwnai," hinwi bono bosta kaisa yapharwi o chwraino twirwnani nangkha. Tai haite haite kheno twrwk twrwk himwi thanglainani nangkha, je twisa malai rinani nangkha. Tei twisa o hwnkha hwnkhe je o chwrai hinkhe ba poja kaisa twijak ba bo hwnkhe phat phat kheno a pojano twinai par wngnani nangkha. Tei aphuru khe o bura hwnkhe to bosta kwnwi twijak, bo par wng maliya, para asugwi mogwi tongnani nangkha. Tei aphuru khe o chwrai sakha, "Nwng phadi ba, phadi," hinwi nai ringhorwi tongphuru hwnkhe no je o bura sana nangkha, "Nwng le chwrai, tai se poja kaisa si, ang le bura poja kwnwi ma twio, ang bahai khe o twino par wng manai?" Kheno o bura sanani nangkha, "Phadi hinkhe nwng tei kaisa bosta twijak mano, tai nono ang je o rupani puisa nono ang soita rwnai," hinwi sanani nangkha. Tei aphuru hwnkhe no, "Phadi, twi mano turi, tei kaisa bosta rwdi," hinwi nai o chwrai duita bosta khe nawi nai, tei o bura hwnkha hwnkhe bosta kaisa rujuwi nai, je a twisano par wngwi thanani nangkha. Tei hakhe thangte thangte hinkhe no himlaite himlaite hinkhe no kaisa mura kuchukma malainani nangkha. Tei mura kuchukma malai phuru hwnkhe no je aphuru khe o bura lengjagwi nai je hacham yaphango mogwi tongnani nangkha. Tei o chwrai sanani nangkha, "Phadi kasadi, tamo lengjak khasa?" hinwi saphuru hwnkhe no o bura haino hai sanani nangkha, "Ang le bura ni saichung sak kaisa je o hachamno kasui thanani se bwskhe lengwi tong. Tai se o pojano twinai ang bahai khe o hacham kuchukma himwi thanai," hinwi nai o chwrai sakha hwnkhe no o chwrai sakha, Ta wanadi hinkhe o tinta bosta no ano rwbaidi, tai nwng sayung sakaisai himdi hinwi saka. Aphuru kheno o bura sanani nangkha, naidi, nono ang je bosta twi rwmani aro tam tam tong hinkhe, tamani puisa bosta kaisa tongo, tei rupani puisa bosta kaisa tongo. Kintu o last o ang twi mano omo hinkhe rangchakni puisa. Tai nono ang rangchakni puisa bosta le bahai khe rwna muchung sinai. Nono ang obo siniya, obo nukya. Tai jodi nwng o rangchakni puisano twinai kharwi thangkha hwnkhe ang nono boro riphirwi swlapnai. Tai nwng to obo sikla, hwnkha hwnkhe nwng ano thokor rwglak, ang nono bahai khe bisas khlai manai, ang to nono obo siniya, obo nukya hinwi nai o chwraino sanani nangkha. Tei aphuru kheno o chwrai sanani nangkha, ano nwng bisas khlaidi, ang belaino borok kaham, tai ang teibo kaham kaham samung khlainai phaijak, nini o rangchakni o puisa rokno nawi le ang tamle khlai manai. Nwng ano sudu hajirani dam simi rwdi hinwi o chwrai sanani nangkha. Aphuru o bura saka, nwng tinta puisa bosta talangwi par khlai rima hwnkhe ang nono noita je rangchakni puisa rwnai. Tai nwng kunu dino ano khibiwi kharcha thani o bostano twinai hinwi nai o bura khuk thaiya sanani nangkha. Tei aphuru kheno phaidi ta wanadi, ang abo khe kharnai borok ya hinwi nai o chwrai je tinta bostano no twinai bo twrwk twrwk khe kasanani nangkha. Tai kasai thang kheno o bura hwnkhe je a hachalo kasanani bini seng sakai sponse bo onek twrwk twrwk khe bo himwi maya wngwi nai bo twrwk twrwk khe kasai tongnani nangkha. Tai o jora hwnkhe no o chwrai bo thwlwng thwlwng khe himwi thangkha, thangte thangte kheno borok khe chalok rwkha. Aphuru khe o bura mar kheno a bostano khe khel khlainani nangkha. Nasingde, nasingde hinwi nai. Hingkha hingkhe jate bo kharnani kirijakma haimang wngwi tongkha. Tei aphuru khe chwrai uansukha, kubun da je o puisa bosta tongmano omo kubun da je rupani bosta, rupani puisa bosta tai tamani puisa bosta tai rangchakni puisa bosta wngna hinwi bo kubun le hilugo no hinwi bo himtwi twi khe o chwrai babinani nangkha. Tei aphuru khe o bura sahano nango je ano nasingde, ani mokol bai ta koton de, ano nasingde, nasingde hinwi khub bar bar khe bo sanani nangkha o bura. Tei aphuru khe bo tei uansukna nangkha, bo himte himte khe phaidi nasingwi tongo, nwng twrwk twrwk khe phaisuk de, ang hacham bokhorogo thangwi bathakya no hinwi bo thangnani nangkha. Tai aphuru bo thangte thangte hingkhe o chwrai tamo uansukna nangkha hwnkhe oro je rupani puisa, tamani puisa, rangchakni puisa bosta mangse tinta hwnkha hwnkhe ang mono twi kharwi thangkha hwnkhe tamo tamo wngwi mano. Ang nainai di aswk bigra tongmani je o puisano talang thang khe ang bwswk khe gwnang wngwi thano, o rangchakni puisa, tamani puisa, rupani puisa bai khe. Tai ang kaijaknani bo haino bwrwi kaham kaham sai naino je hohom jorong khe kaijak manano, tai nok huk bo haino naithok naithok khe tong manano, tai omo wngkha je nainai di opportunity, mane belai kheno sujuk phai tongkha. O bura le bo ano bahai khe swlabwi manai ang jodi kharwi thangkha hwnkhe. Tai se o bura wngkha o je rangchakni puisa, je tamani puisa, je rupani puisa, manwi le bole tai tamle khlaisina ba. Hainse thwitwi twi se wngwi tongla jakha. Bo o rangchak puisano manwi le bo thwiphuru da talang sinai. Bo ba thwiphuru bo talang manlai hwnkhe ba thwina se nai tongkha bo tai tamo lob wngwi tongmo bi rangchak puisa. Tai omo hai rangchak puisa, rupa puisa, je tama puisa ba chwng hai sikla borok se nango. Bo ba maya phang kusu wngna kwrwi kha bwle thwina se nai tongkha. Abo hai khe bo uansukna nangkha. Jodi ang manwi talangwi thang khe le, ang le sikla, ang le kaijak mano, borjak mano, bwsa bwtwino pusinani belaino je o rangchakni puisa, rupani puisa, tamani puisa belaino samungo kwlainai. Abo hai khe uansugwi nai, o chwrai tamo wngkha, bo dati dati khe a je bosta tinta bostano twinai bo kharwi thanani nangkha. Tai o bura aphuru khe bathagradi, bathagradi hinwi sirikhoka, tai bathagradi hinwi sirikhorwrwk, bo teibo kharwrwk, bathagradi hinwi sirikhorwrwk, bo teibo thangrwrwk khe o chwrai kharwi nogo je a tinta bostano tubui phainani nangkha. Tai a bura wngkha swlabliya kheno toroknani nangkha. Tai nogo phainai bo belai kheno khatung khajakha tinta bostano, tabole gwnang khasinai, tabole ang ekdom bwrwi kaham nai mansinai, tabole ang belai kheno suk suk wngsinai. Abo khe khatung khajakhe nogo bosta berai phainai bo puila kaisa bosta khulogwi nainani nangkha. Tai puila kaisa bosta khulogwi nainai male aro tamo mankha male sudu holong sigi mang bosta thaisa khe manani nangkha. Aphuru kheno o chwrai bo belai kheno obak uanajaknani nangkha, hai tamo obo boba je Rupani puisa ni sama ba oro tamo holong sigima wngwi thangbaina nangkha, belai uanajakha, omo tamo ma kwlaikha sa, o bura da ano tamo khe thogorok ma kwlaikha, tamo ma kwlaikha, bo belai kheno babi charwi maya wngnani nangkha. Tai kaisa bosta bo haino hai doro doro khulogwi nai je check khlainai oro khle tamo tongphi hinwi nai khulogwi nai ni mole aro khe pura it gura mangse manani nangkha. Haino hai opak chanani nangkha, omo tamo hai khe ba holong sigi gura hai khe ba je it gura khe ba mana nangkha hinwi nai o chwrai belai kheno uanajaknani nangkha. Tai last o je bosta khuloknani, tai haino hai bo doro doro je duri khulogwi nai a bosta no haino hai last ni je bosta tongmani abono khulogwi nainani nangkha. Tai aro hwnkha hwnkhe bebak no pathor mang. Tei aphuru kheno chwrai je bokhorok buwi nai belai kheno uanajakna nangkha, mo tamo wngma kwlaikha. O bura le sao, o tinta bosta wngkha je rupani puisa, tamani puisa, rangchakni puisa hinwi se bole ano khasing khasing je khogwi kharchanai kirijagwi riphirigwi tongma ba, tamo oro tini je holong sigi bosta, it gura bosta, tei pathor bosta bangna kwlai hinwi nai bo belai kheno uanajaknani nangkha. Tei haite haite kaham khe je a bosta o ephigwi nai naimale kaisa aro chithi swijak manani nangkha. Tei a chithi no bo doro doro khe khulogwi nai je pori nainani nangkha. A chithi o tamo hwnwi swijak hwnkha khe, a chithi o je swijak bo porimani wngkha, je o bura swimani wngkha, ang wngkha khoroksa o raijoni no, o deshni no ang raja si, ang khochai tochai thubui nai, ang obo hai khe je para para je raijo raijo guriwi tongo. Tamni bagwi guri hwnkha khe ang wngkha chwrai kaham rutugwi tongo. Sabo chwrai obo hai kaham mano je kunu rang lub kwrwi, puisa lub kwrwi, tai bwrwi bwsa wngthwng, tai samung sitra tangya, belaino borok kaham ang rutugwi tongo. Tamni bagwi hwnkhe ang wngkha khoroksa raja. Ani wngkha kunu bwsa bwtwi kwrwi, tai o raijo o wngkha jodi ang to bura bo khai phaijakha, o raijo o jodi ang thwi thangkha hwnkhe o raijo no sabo chaloknai, tai ani bwsa bwtwi bo kwrwi. Tai aboni bagwino ang tini khochai tochai bes pusak nawi nai, obo hai khe thubui nai ang o holong sigi bosta, tai it gura bosta, pathor bosta no tubui nai ang kaisa kaisa je borokno porikha khlaina bagwi ang o bosta no twi nai, obo hai khe rutugwi tongo. Jodi o bosta no kebo phano twi khairiya, kebo lub wngya hwnkhe ang bono no raja swnamnai hinwi nai a chithi o swijak. Tai aphuru khe o chwrai belai kheno uanajaknani nangkha, tai belai kheno bini sakni buikhumu kwchangma bwthai thaijagwi nai bo je uansuknani nangkha, uff, ang tini aswk dini ang kebono phano thokor ya ku, tai aswk dini ang paijil saya ku, aswk dini ang pura kubui kokmang sai phaio, doromoni kokmang sai phaio. Tini khe ang tangwi lub wngwi nai je o burano ang thokorna kwlaikha. Jodi o burano jodi ang thokor ya tini, ang pura puri kheno bono sep sap khlainai, bino tinta pojana par khlai rwkha hwnkhe, bisas bai khe tongkha hwnkhe, ang tini raj bongso o thangwi nai, ang raja wngwi nai, singhasono mukut thubui nai, achugwi raja wngwi tongnani tongmasi. Abo se tini nainai di, tini salsa ang kisa o rangchak risano lub wngma bai khe, tini ani je, ang je raja wngwi singhasono achugwi tongwinani sudu se tini ani bhagyo twi khe keplai thanani nangkha hinwi nai. O chwrai belai kheno dukhu kosto nangjagwi nai kapnani nangkha. Phaidi khajang takhuk tei bukhuk song, chwng o kothomano khwnawi tamo swrwngjaknai man hwnkha khe obono. Kwbangma borokno je uansugo je bahai khe ang thwlwngsa hai khe phatsa khe ang je gwnang khai thangmano. O uansuk kainwino chwng belai kheno chini langmao dosa dondo phainani nango. Bahai khe phai hwnkhe naini di khajang takhuk tei bukhuk song je baksa baksa waisa baino thwlwngsa khe gwnang khana muchungnai rokni kothoma bo oro chwng swrwngjaknai manani nango. Nainai di, chwng tabo atomsa je 10 koti, 20 koti phano rang kwlaijak mankha hwnkhe, chwng atomsa waisa gwnang khai thang hwnkhe, chwng a rangno bahai khe twi dulnai chwng abo da rwngno ba. Tai chwng jephuru burungsa kwlai thangkha hwnkhe bo chwng a je 5 koti, 10 koti, 20 koti abo kunu jaga phano chuglak, tai abo bai thangbai paimani pore porjonto se niji niji ulta teibo kok khlainai. Abo haio thango. O kok ang tamni bagwi sangkha naini di khajang takhuk tei bukhuk song. Je borok twrwk twrwk khoksa khoknwi khoktam khe je aji thangnai borok, bo kunu dino bo aste aste khe je kai thangmani. Bini experience no tongo je khoksa bai khe phai, khoknwi bai khe phai, khoktam bai khe phai, experience tongo. Tai bo abai khe twrwk twrwk khe kasai thangmani bagwino bo jodi lakh poti malik wngkha hwnkhe bo kunu dino burungsa klainani bo chance kwrwi. Tamoni bagwi hwnkhe bini experience tongo je khoksa khoknwi khe je aji thangmani. Tai jodi waisa baino thwlwng saka manwi rwkha hwnkhe bini experience kwrwi, bo tei klainani bo kunu guarantee kwrwi, kunu phatsa klai man. Tai jodi bo khoksa khoknwi khe aji thangwi nai bo lakh poti, crore poti wngwi thangwi se bo klai rwkha hwnkhe bo haino hai bachai bo manphinai khajang takhuk tei bukhuk song. No je chwng tini o kothomani bisingtwi swrwngjaknai mamani. Chwng wngkha je 12 bosor topoisa khlai tani khupui tani pass thango hwnwi bo chwng nana thagur chongni khukrogo khnao. Tai obono khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng belaino kosto khlaio, nini porimani wngthwng, je gisti khlaimani wngthwng, business khlaimani wngthwng, dormo kormo khlaimani wngthwng, je samung kaham tangmani wngthwng, je chwng phol mantwi mantwi o hwnkha hwnkhe, aphuru teibo porikha kotor wngna nango. Je a phol manani phaina tongkha nini gana o, aphuru teibo porikha kotor wngna nango. Abo hwnkhe final porikha bo hwnwi chwng uansuk mano. Tai a final porikha o hwnkhe chini je bwkha belwi thango, tai bwkha bai thango. Obo hwnwino belai kheno unsuccess borok rokno nukjakmani nugo. Jeswk je kosto khlai phaimani bisingo teibo kosto mano, aphuru hwnkhe nwng uansugwi naisidi, ani success gana nani wngkha, tai ani je uansukmani abo je sopol wngnani naikha hwnwi nai uansuknani nangnai. Tamni bai khe khajang takhuk tei bukhuk song tei kisa chikonsa je kothoma khnai naidi, omono rwksawi no nai naidi. Je korai kasalaiwi batailainani phuru, kaisa match chenglai phuru, jotono jani ja koraisa kasalainai, jotono line bachalai whistle tamnani simi nasinglai tonglai phuru. A jorao je korai no jotono latha kaisa kaisa nalainai korai kasalainai ready wnglaijak, tai jekheno whistle tamwi rwkha hwnkhe no je jani ja korai no twinai je belai kheno khasik laio. Khasik lai tamni bagwi hwnkhe sabo kwplai wngman abo nailainani bagwi. Tai a malik wngkha koraino erom jekhe buo, erom jekhe buo, burwrwk a korai ma khasi rwrwk, burwrwk ma khasi rwrwk. Tamni bagwi hwnkhe a koraino je kwplai khlainani naimani bagwi. A koraini malik wngkha je borok, tai borokni je malik wngkha mwtai. Mwtairok bo haino chwngno jephuru success gana kha hwnkhe bo chwngno teibo sasti rwnani chengnai. Tei aphuru kheno uansuknai sidi, ani success hai khe sopol wngnani gana kha hwnwi uansugwi naimano khajang takhuk tei bukhuk song. Abono nainaidi je final o hwnkha hwnkhe a korai bo bai khe bujak, je bujaknai a koraino bo khasiknai tei bo first bo wngnai. Tamni bagwi hwnkhe oro bono bo bujak kukha, bono bo sasti bo mankukha, tei bono bo highest bo thangkha, bini no bo success bo mankha. Je borok kosto mankuknai, bini no success bo gananai. Phaidi hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song, norok kothomano khlainai, belai no khnathokjak khe nangkha khaio, teibo kaham kaham ani kothoma khnana muchung khe norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi, jate teibo kaham kaham je ani Kokborok kothoma video phai hwnkhe norok nai mana tei. Tinini bagwi aswk wng sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbai khe.